Jui dam nang ti jui dam nang. Chobai belo pini ke. Jui dam nang. Ta, kebilo nani. Ba ko, nang ta nang girlfriend do ma non ke? Do krai ma ko ne lahai chibi tap te nangtum son le. O son ave ma, banghini bangthom tom birui ma pi ma. Nang son chitin kok ma ko? Ne son kalidet ta phodet na pulote komo. Ma matha dun onglo. Kopilo ma ko nang son ke? Thantha ko. Girlfriend do pute do puno. Mo ke ne kalite la ning dokdet pulote kopulo. Nangning chi-oi re ri mo ke. Poko, lam kethek ta. La-an lam kethek na hula All India Radio alongsi lam than neng pulo ko. Antar ke nang chelon pikpo. Oi, thalang, thalang. Pusi ave le ante. Thalang, thalang. Hello, baby. Cholo phone nang call ke pin ke. Oho, baby. Ne office sai. Busy chair mat. Ma call tong thekthedetlo. Eh, kalang ma. Ne nang chingtung piklo. Mintulo itum chetongpo ke. Naleng lo ti baby. Nang jongsi chetong nang ta chetong na. Ne pini vangji. Nang chetongdun noi de. Eh, kalang ma. Ko-an apor baby vang ke? Te, ne ready lo. 10 alom si bus nangleji bon, Diphu ke. Kalang ma. To, ante ne nangthum phit po de ante. Bilo ante de. Okay, baby, bye. Kopilo nang vung laklak ke? Jo, nang piso batai koi soselo nang call jo. Oh no! Hello? Chainong, kapensi waiting arelo nang? Kaprek dolo ke di nang alam abang ke? Kaprek dolo bo? Konatlo, hem atum pen chingkichi ne ma? Nang dan nangkoklo. Ba nang ta di. Nang than tangdetlo mati. I'm not a playboy pu tangdet le. Chinilo. Da, class lang thon un rong. Non ma? Kali, 9:30 ma long. Auto pen damji chokche ma na? Ne asap suyu. Iphan lo pute kaita sonlo. Kaprek dokok pulo bona. Choklo. Ingjir nang thon po, hala chisik la chisik no. To choklo ante. Vang-o. Ba ko, parnisi het nang reng so ta nang keng un-elang mano anta. Non lo mati ne back up TV nang tho bana tha. Methan army ke jong hele pakeng ra pakeng un-e pu ya lo bo. Nge taro reko nareng sodang. Pilo ma ke? Pilo. Is kemari, cek helai sai ma kai mata. Ah, cholo. Utha ne damlang de koli. Ko nang phone pitha ho. Hello, ne phone ke cutting class dai bo na. Nang pili nang pino, alam pa-ong re no, kolo vano. Malo ansi na hirjir ke ho. Non hesi kechingki lang malo lake. Hello. Lake. Eh, lahe. Hola, ne bo, hola, ne pisar, sopo. Kosonsi hirjir pule pinso amen kedo po, lake arloso amen mati. Nang inut hede cheplang arari chinilo bo. Hirjir Rongphar pu lake. Bo, hirjir pu arloso detlo ma amen do. Ma longso pu ke ante, pinso ma ante. Chobai la thulok ke chobai nang ke chobai pik. Kosonsi chobai pu mati, arloso amen ta kedo bo ante. R.A. Rongpharpi pu ta kedo bo, ne men ke ante lasi R.A. Rongphar. Malo ante Sapna ke. Sapna he. Ne puno sopi amen chini ma. Ante nangtum family ke lason amen ave bo ante ne nang arjudun longle pin lang le. Bok. Ne phusi arloso bangphli ke-en ho. Kosonlo ne nangthan et thek pu ke. Sorry lo R.A., nang dar thap arat lo. Ho. Nang lo hai pun da. Ho, ne class kedampo. Nang lo. Ho, ne class apor lo chini ma. Nang vadak dai ne lahai puno. Chol da, dam da. Delete sarang pulo. Kosonsi delete tengit. Oho, Hamren a-bus nanglipo. Kopilo pini ke nang nephan nangtheklonglok pen nangning karong avedet ke. Kemathalo ti mo penta. Lapu-an arje keme kaike turbo. Nang ke thoi asami, nang ke inglong athare. Son thakthak si. Ne men ta thare, lapen nang men ke hirjir. Ba, kijume, hirjir tok thek-o bon de na. Ahut dak pen oti. Jab se tumko dekha hai sanam, taram pam pam, taram pam pam. Nening samjatlo thare. Hirjir, neke relationship along abang ke serious pik, nang serious ma serious re ma. Kalang lo ti, ne ta lasonlo. Chingki chite chingki ver ajatlo. Kalang ma. Ne ante. Emang ta heman laplo itum adam asar alam anta. Oh, so sweet. Ne ta ne hem atum aphan chethan nangpo ante. Alam pali tong lang bo, thalang bo. Chohoilo ante. Amo nang ipu ke, nang mang ta heman laplo pute itum adam asar aphan. Pini nephan to nephan nangchingki chot ma pilo. Nephan kalilo ti darling, ahokpet aphan si chingkilo. Ahokpet le he? Ahokpet lo. Oh, pik ne honi. Oh, nang cheplang, tap cheplang pru komat arloso lo lake. Oh, ne girlfriend lo ni, pipo. Ar-e, nang la-an henoji pu ne asap ta mathathe. Ar-e? Ma ar-e lo ni, ne men ne thare pu ke. Kalang lo o, laso amen ke thare pu. Ne nangchechinine pu he, la choi, la jamborong ke ne nangchechinine ma. Pi alam lo ho. Ba, sonthot achoi ke kulat an ke-ong mati thilo. La jarong ta an ke-ong, la isivet kali mati ho. Phone call dehno mati. Lalo de chinipo nang boyfriend kali ma kalang ma ke. Switch off ke-ong jo. Lake ni kali pulo ke. Koson ha, ar-e pu ha. Ar-e Rongphar. Eh, ar-e Rongphar di. Oh, lake netum asor hala. Ne pisar asopo lo lake. Ne pen chinglet pik. Rong asor ke netum aphan ke nangmanghudet ti ke. Thare, laso alam ahok lo ma. Nephan ta nangpachini pame katu. Ahokpet lo ti, netum rong ke kachinglet lok si bangthom do. Rokso, ar-e Rongphar, anke ne ke thare pulo. Oh, nang confuse det lo bon. Laso amen ke thare pu. Kalang lo bon oi. Sorry lo oi, nangtum banghini ha nang disturb dundet lo. Da ong, damang bo. Damthulang oi. Monit atum ta nangtin, tap nangtin pu. Chok oti, ne hodak putu chikli kam lang dei ho. Ada. Adim lang meyong, chot lo. Lam tension en rai rame lo. Nang boyfriend kali le bang kaprek ke lan le. Kali ti ong, non lom ne laphan doubt do hi, nahok le dam pusitame he. Matha re nangne lo ti, ne nang best friend do, ti ke, nang rapdunpo. Hoi! Photo chothai tangte lang ma mau. Ichat ta nang matha ri ne do ti ke nang tension matsi enri. Ami het pen ta nang si nang arjudun nang are lo di ong. Ang heli ti. To pho pen nang ingnek ne pin, ingnek thata. Is ne ingnek ingtungte. To he ingnek the. Ingnek ingtungte ti. To ti ingnek the hu. Thank you lo ong, nang nephan kepangnek apot. Ne boyfriend ke asap ta nang che-care ye ti nephan ke ong. Jong hele ning duk sitame ingnek nang ta ho dei. Damang da. Oh da. Hei, Jepu. Hello. KYF nangne lo diko. Keng, off isi ta ave. Mesen ning ko. Branded ni, yang kalang, pulote. Yang si nangne pulote di. Oh. Karbi Cool Kick pu isi akimi a-store do. Hadak pen jo. Konat lo kadi? Rong Monjir along matlo. Oh. Yang si nang pine keng off branded nang menmen nangle rogi pulote. Hem tame nang deliver det pulo tu. Kalang. Lasi kadokave atum ta Ilitum akimi Rongmonjir along keng-op store kangpu do, lake Rongmonjir Diphu. Lapen dak ke nanglitum Adidas punoi, Nike punoi, ajat branded branded akeng-op dopo. Nanglitum jongsi store an dam selet hui pulote hem tame nang deliver ikdetpo. Kalang. Kardom. Mirmili? Oh, kopine ik? Ma pinso lo lake? Oh, nang di, nang nephan pachobai di. Kali, nang kemathadun ason kali, nelitum ke jirpo jirpi chot. Nang nang do joi. Nang class dam lailo ma? Nang matha tap arari, lake netum asar chinine ma? Kosonsi kejui ma nang theklonglo. Oh, ne nu, ne kopai si kelang nu lo. Acting arari, lake ne jirpo chinine ma netum asar? Nang amhe pen konatlo kedam ke? Phone nang ke-call ta nanglele, switch off, switch off pulok. Nang than nang mati ante nang dak vang pulote. Aphone nang check dun ateng nene bo. Koson mati ne ta nang kethan theklang, phone nang ke-call ta switch off pulote. Nang than thekthedetlo. Hello, lam si lam tap rang nelo. Dak vang ato nang call nang pinile. Hai. Ne men pang-e pulo. Cho ante ter lai ke. Eni de chepata. Hai. Ar erong phar. Pini he, arnisi lom ason ni loti. Nang pen chinglit pik. Amen ke thare pubon. Nang bong pubon ti. He, ar e he. Diphu ang ma susu. Kalang lo, ne punu asopo lo. Chibong nam hoi lo, pu, Mirmili ke pini ta. Chibong chalot lo ji. Masi nang hanang tin lok bo ente. Eh, kalang ma. Chalo. Oh, lake thare bo. Ar-e bo. Thoi lo nang ke, thare phone le endet ke. Thare phone kali oi lake, ar-e phone ke. Jo, dak ke thare pubon te. Neli ke thare kali ni, ar-e. Kolo phone mano? Is, oh, alam abang ke nang banghini banghini kachingki pujat lo bo. Abatai batai lo ne nangphan nangkelang. Kalang lo oi, kalang lo la. Nang inut inut aphan ta lason di nang kahingno.